Үтүө күнүнэн Нам улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара уонна киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ. Николай Михайлович Рыкунов аатынан киин библиотека «Библиотека эйгэтэ» рубрикаҕа бүгүҥҥү ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Эһигини кытта киин библиотека ааҕааччыны кытта үлэлиир салаа библиотекара Наталья Павлова буолабын уонна биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт, мин эһиэхэ кэпсиир, билиһиннэрэр киһим бочуоттаах сынньалаҥҥа барыар дылы ааҕааччыны кытта үлэлиир отделга кини библиотекарынан үлэлээбитэ. Онон дьэ бүгүҥҥү ыалдьыппытын кытта билсиһиэххэйиҥ Матрена Петровна Оконешникова. Матрена Петровна дьэ кимий? Ыалдьыппытын кытта билсиһиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн, Матрена Петровна. Дьэ, оттон сахалыы сиэринэн ынах маҕараһан, сылгы кистэһэн, киһи кэпсэтэн билсэр буолбута. Онон дьэ, библиотека эйгэтигэр тиийиэххэ дылы, э, бэйэҥ тускунан кэпсии түс эрэ. Мин бу Нам улууһугар Бөтүҥ нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Олохтоох киһи буолабын диэбит курдук Намҥа. Уонна буоллаҕына 1949 сыллаах төрөөбүтүм. Ийэлээх аҕам холкуостаахтар. Мин бииргэ төрөөбүт үһүө этибит. Оттон эдьиийбит биһиттэн балай эмэ аҕа кини 35 сыллаах. Онтон убайым кэлэр. Ити народнай артыыс Саха Республикатын народнай артыыһа Россия народнай артыыһа Семен Петрович Оконешников буолар. Кини кини 44 сыллаах, оттон мин 49 сыллаахпын. Уонна оттон биллэн туран туох сиэринэн оскуолаҕа Бөтүҥ оскуолатыгар нулевой класстан саҕалаан 65 сыллаахха үөрэнэн ахсыс кылааһы бүтэрбитим. Онтон Хатырыкка дальше баран үөрэммиппит. Бүтүннэр онно туох сыһыарыллатыбыт хоту оскуолаларга. Онно онно отон ону бүтэрэн бараммыт туохха балтараа сыл Чекил диэн производство вуз диэн диэнинэн путевканан тахсаммыт үлэлээн хамсаан сүүһү көрүҥ үлэлээн бараммыт онтон дьэ биир сыл кыһыл дэриэбинэҕэ үлэлээбитим бастакы сылгар кэлэн тутарсан киирбэттибит онтон икки сылга дьэ кыһыл дэриэбинэҕэ кулуупка үлэлээн бараммын культпросвекка киирэн дирижерскай хоровой диэнигэр киирэн үөрэммитим Ону бүтэрэн бараммын оттон дойдубар Бөтүҥҥэ тахсан эмиэ кулуупка үлэлээтээм дии. Сөп, Матрена Петровна. Сөп. Сөп. Матрена Петровна, биһи эйигин идэҕин толору баһылаабыт специалист быһыытынан билинэбит, эйигин ытыктыыбыт. Биһиги Матрена Петровналыын тэҥҥэ биир отделга үлэлии сылдьар дьон буолабыт, тэҥҥэ үлэлээбиппит, хамсаабыппыт. Онон дьэ бу Матрена Петровна хайдах түгэҥҥэ библиотекарь буолар санааҕа кэлбиккиний? Онтон ити кулуупка үлэлээбитим. Кулууп үлэтэ эйиэхэ ыарахан үлэ дьиҥинэн дьону кытта үлэ, түүннэри-күнүстэри диэбит курдук. Хас бырааһынньык, хас туох. Онтон туран ордук үлэлии сырыттахпына библиотекарынан ким анна кэлбитэ. Охотина диэн бар девичья, Суздова Любовь Дмитриевна. Биһиэхэ Бөтүҥҥэ өр сыл үлэлээбитэ дии. Үтүөтэринэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит бииргэ. Иккиэн ааһа олох тэбис-тэҥҥэ дьэ культура буоламмыт нэһилиэккэ туох баар үлэҕэ барыта кыттыһан ол саҕана дьэ кыһыл муннуктарынан иин барытынан дьэ Агитационнай үлэлэр, суруйуу, лозуннар барыта. Онтон дьэ Любам туран арай туохтаата, олох бодуругалыы бөҕө буолла. Үрдүк кини тугу Биробиджаннааҕы бүтэрэн кэлбит этэ. Училищены. Иннинэн үөрэхпин үрдэтиниэхпин наада диэн олох былааннаах эбит. Иннинэн былаана давай туохтуохха миин кытта барсаҥҥын библиотечнай үөрэххэ үөрэн диэн буолла. Үрдүк үөрэххэ улаан үөрэхтиэр. Иннинэн олох кэм кутугунатыы бөҕө. Ровно Пера Хомустаахха библиотекарь миэстэтэ таҕыста. Кини онно барда миин былаана дьээн Бөтүҥҥэ бүүтүкээмин оннугар хаал диэн. Ону иннинэммит ол саҕана сэбиэдиссэйинэн ол саҕана сэбиэдиссэй диэн этэ дириэктэрдим эттибаттар. Екатерина Георгиевна кини дириэктэрдии олорор этэ. Дириэктэр диэн буоллаҕа. Нам улууһун диэни Оройуону бүүтүкээ. Онно кэлэммит дьэ ол кэпсэтистибит. Онтон кини Георгиевна библиотекаҕа чэккирэн туохтаа диэн приказ таһааран Бөтүҥҥэ үлэҕэ киирдэм диэн. Онтон дьэ ол Любовнаан дьэ уже докумуоммутун улаан даҕа ыытан иҥнээн дьэ онно студент буола хаалбыт. Онно кэтэхтэн буолбаккаҕын Кэтэхтэн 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 үөрэммиппит иккиэн иккиэн кэтэхтэн үөрэммиппит. Уонна ол барар кэлэр этибит. Онтон кэлин буоллаҕына дьэ туохтатан димин. Онно 89 сылга дылы курдук эптэтигим бөтүҥҥэ үлэлээһиним. Уонна ол быыһыгар били кэргэн тахсан оҕолонон ииннээччи үс үс оҕо олох 5 сыл туоха Онтон дьэ быйыл манна кэргэним Намҥа үлэлиир Роман Михайлович. Иннинэн буоллаҕына Намҥа көһөн кэлбиппит. Оччо идэҕин бүтэрэн баран Намҥа көһөн кэлбитин да? Онтон буолана мин ситэ бүтэрбэккэ хаалбытым. Төрдүс курска дьэ барыам дииллибитим, онно маамам олоо ыалдьабын, олоо барыма дьэ бу үөрэҕин да сөп буолуо диэн миигин тохтотон кэбиспитэ. Уонна бэйэм даҕаны онно контрольный мин ситэтэ уһаатыбыта диэн барбаккын ото хаалбытым, Любалаах баран бүтэрэн кэлбиттэрэ. Сөп-сөп. Онно миэнэ неоконченный курдук хааллаҕым дии. Сөп. Оччоҕуна бу киин библиотекаҕа үлэлии үлэн күнүн 19 сыллааха Марина уже онно Марина Михайловна буолбут этэ. Дьэ үлэн күнүн өйдүүгүн дуу манна кэлэн киин библиотекаҕа хайдах киирбиккиний? Онтон онно уже били үс кыра оҕолоохпун. Уонна ол туоха Марина Михайловна АЭФ диэн били единый фонд киин библиотека вообще нэһилиэк библиотекатыгар туох буолар баа дии кинигэлэрин фонда барыта аһаҕас курдук единый фонд буолар онно Сивцева Екатерина Васильевна үлэлиир этэ онно киирэн үлэлээтим бастаан онтон дьэ туох Аан бастаан киирэн онно Екатерина Васильевналыын бэрпит Екатерина Васильевна туох да сымнаҕас бөҕө, үлэтигэр эмиэ дьаха бэриниилээх киһи буоллаҕа дии. Дьэ, онно суруга-бичигэ, конечно, барытын дьэ толору Оччотугар ити үөрэттэ. ааҕааччыны кытта үлэлиир ити отдел обслуживания диэн ааттыыбыт дии. Аха. Ол онно Ол иһинэ. Ол иһинэн сразу үлэлии киирбитим дии. Онно үлэлии киирбитим. Сөп. Онно эйигин кытта кимнээх үлэлээ? Онтон дьэ Екатерина Васильевна тохтообута, онтон биһи Люба Любовь Егоровна. Оннун диэн иккиэн бииргэ үлэлээммит кэрийии бөҕөтө кэрийбиппит. Хомустааҕынан, хатырыгынан, бартыһаанынан кинигэ үчүгэй кинигэлэри дьэ буламмыт хакаастыыллар диэн сорохтор. Ээ, онно таһарга. Онно библиотекалар ол аата суох диэн да. Библиотекалаахтар. Ол гынан баран фонд оройуоннай улахан киин библиотекан фондата кинилэргэ аһаҕас. Ону кинилэр сакаастаан тугу баҕарар библиотекалар үөрэнээччилэр Уонна художественнай үчүгэй кинигэлэр эмиэ элбэххэ кэлэр бахтар диэннэр. Ону дьаха ааҕаллар этэ. Ону дьэ биһи илиибитигэр таһармыт Любалы ороҕор тугунан барар этибит автобуһунан игин. Оччо ити отдел обслуживания икки уолан үлэлээбиккит да? Икки, онтон онтон дьэ ити АЕФ кэнниттэн уже анараа туох улахан обслуживание киирдэхпит дии. Почти тохтообута. Уонна передвижкалар баар буолбута. Передвижка эмиэ дьиба буолла. Оттон Биһиги үлэбит оттон араас хайысхалаах дии тэрээһиннэри, араас тэрээһиннэри ыытабыт, быыстапка оҥортолуубут. Бу балартан сценарий да суруйабыт, да бэйэбит ыытар тэрээһиннэрбитин барытын бэйэбит мөхсөбүт. Мантан хайатын ордороҕун, ордорон үлэлиир этиҥ Быыстапка оҥорор этиҥ дуу? Быыстапка аҕыйахтар обслуживание элбэх туохтааһын биһи ханнык эмэ теманы биэрдэхтэринэ онно оҥорор этибит Любалыын. Уонна буоллаҕына били тэрилтэлэргэ иһин холобура кэнники кырдьаҕастар дьиэлэригэр барар буолбуппут. Онно барарга буоллаҕына дьэ бэлэмнэнэн беседа оҥорон игин тиийэҕин. Онтон ити холобура Тобуруокап туохтарынан ырыалаар игин диэн баар буоллар дии. Ол оннукка игин дьэ ырыалаах иннээх кэпсээн сэргэхситэ кэлэр. Наар кэпсээн эрэ буолбат. Наар кэпсээн эрэ буолбат. Онно быыстапкабытын эмиэ илдьэ сылдьабыт конечно. Дьоннор интириэһиргээн билэ хайгыллар ордук. Тэрилтэргэ эмиэ бараҥҥын ороҕор бурдук кэпсээтэххинэ адьаха кэлэр буолаллар. диэн буолар дии. Онтон библиотекарга дьэ хайа хаачыстыба хайаан да баар буолуохтааҕа дии саныыбын. Оттон библиотека, конечно, элбэҕи билэрин эрэйэллэр, төһө кыалларынан туохтаһаатыр этибит. Уонна буолан эппиэтинэстээх хайаан да бу үлэтигэр да эппиэтинэстээх буолуохтаах. Дьон холобура эйиэхэ били туох заказ заявка иһин оҥорор буолуохтаах. Ону хайаан да булан тиэрдэ сатыыр этибит. Даже журналларга даҕаны биһи ол журналы, бу журналы диэтэхтэринэ олох Хаһыаттан эмиэ ити российская газета бары туох тахсардына кырыйым постановлениелар указтар онно бааны билит үксүн тэрилтэ халааччылара иҥнэрин ханаан диэччилэр ол оннуктар игин олох Ото паапка оҥоруута паапка оҥоруута игин Хайаан даҕаны кэлбит ааҕааччыга бэлэмнээн да Оннук. таһааран биэрэр этигит дии. Уонна туох диэн этиэхпин баар били Мария Николаевна дириэктэрдииригэр кини били урук райкомҥа үлэлээбит буолан салайар өттүгэр буолан туохтан наһаа туох этэ ирдэбиллээх даҕаны уонна кини фантазията кини туга олох барытын инники көрөн былаана гинэ кыргыттары кытта наһаа үчүгүйдүк үлэлээбитэ барыта үрдүк үөрэхтээх кыргыттар Альбина Афанасьевна да буоллун Валентина Ивановна да буоллун ким Гаврилия ким Матрена Николаевна эмиэ туох үлэлиһибит Матрена Никентьевна төбүһэҕэ били урук заахты иһиллибитэ вообще кыргыттар олох алдьархайдар этэ иннинэн баана үлэҕэ уонна наар саҥаны киллэрэ сатыыр холобура мантан ус биһиэхэ баста кэлэһигибитэ диэн бастаан онно баана кини черчение альбомар ити тугун оҥорбута саха оһуорун мандарын батын оҥорон биле барбаттар билин да баар билин да баар ол олон кэлэһилдибитэ ону кинини дьэ кытта көрсүһэн тэрээһин көрсүһүү үчүгэй баайдык олох кэпсээн ипсээн аны бааны хоҥкунуур хотуһабын эмиэ ити кини таһаарбыта дии хотуһабакка наһаа үчүгэй выставкалары оҥорон кэпсээн туохтарын тимир оҥоһуктарын онно иннинэн тохайдар кини бартын Онто билин бу дьоннор олор биллэр дьоннор диибэт да. Аны баана хатылаайаптарга эми хатылаайаптар эми кэлэһиптэр хаам саҥа били эдэр дьоннор. Ону баана били онно как раз микрофон бу диэн суох этэ. Иннинэн буллаана хаддара симик пай куоластаахтарыҥ биһи аахайбатах курдук тутууппут. Онту бу дьон бу да Билигин олор биллэр көстөр дьоннор диэн. Усын бу национальнай концепция диэнинэн кини алдьархай туохтаабыта дии. Мандар Мария Николаевна ону туохтаабыта дии. Холобур хараҥа хоспут ити билин кровеческай ити дьэ хап-хараҥа баҕалааҕын курдук оҥотторбута дии. Оннук оҥотторон онно дьэ били туохтар буолаллар этэ. Фольклор дьэ араас тематыгар ааҕыы национальнай концепциянан диэбитин курдук. Онно араас выставкалар игин бөҕө. Даже Гаврил Слепцов адьаха уус игин эбит этэ дии. Ол кытта выставката игин буола сылдьыбыт. Оны кытта билбиитэ дии. Короче, оннук адьаха туох фантазиялаахтар этэ диэххэ. Уонна кыргыттар. Онтон туох түгэннэр тахсааччылар дуу маннык киһи күлүөх күлүдьүөсүйэн түгэннэрин буолааччылар бэйэн Ону кэтэр буолан Люба биһи туохпут бүчүгэннээх ырыларбыт элбэх буолааччылар. Аны Люба биһи биирдэ Библиотека хатанан хаалбыппыт. Ара дьэ били туохпутуттан кэллэхпит дии, передвижкабытыттан кэллэхпит, о айыппытыгар ханна кэлтэ. Оны кэлэн дьэ били отчуоппутун дьэ сугунна хан олордубут. Ону аны чаас ыраатан хаалбыт, билбэккэ хаалбыт, ону хатаан кэбиспиттэр. Биһи хатана хаалбыппыт дьэ, оо дьэ баба татат диэн дьэ куттаныы буолла, ону хата телефонунан детская библиотека эрийдибит. Ону уборщица баар эбит. Ол кэлэн аһан биэрдэ. Оннук гынан аны туран били туох Оннук курдук үлэлиир этибит дьэ. Бириэмэни умнан турар дьэ. Оннук ээ. Те уонна ол кыра туохтар баалдар баа буолла диэ. Ол читателлэргэ те туох диэтилэр да бартын булан биэрэ сатыыр. Араастаан ыйытааччылар бааллара улуу дьэ. Авторын иин билбэккэ. Билбэккэ биир кыра оҕо кэллэ. Мировая художественная культура, национальная художественная культура диэн предметтэр кэлбиттэрэ дии. Ону баана төрдүс класс эбитэ дуу, бэһис класс, бэһис булуубука. Кыра уол оҕо кэллэ дьэ сүрэх кутан кэлэн баран дьэ миэхэ кинигэ наада олох биир киһи туһунан диэтэ. Режиссер үһү дуо туора диэтэ. Уонна Андрей Савей Борей диэтэ. Биһи буолана бара ол ханнык омук киһитэ эбитэй диэммит дьэ биһи Ону дьэ тулуйан көрдөөтүбүт. Справочниктарга иҥнэргэ энциклопедиянан мин көрдүбүт көрдүбүт олох Хаддыр Андрей Савич Борисов курдук иһиллэрин диэн. Анна хуох Андрей Андрей Савей Борей диэн дьэма ала буолду этэ. Этэн баран. Онто булбатым онто баран устагытта сүдү ыйтан кэлдим буолла. Онтон дьэ сотору буолаат төннөн кэллэ. Төлөпүөнүнэн били кэпсэппит эбит, ону сыыһа ирдээбит, ону барыта омукка таттарар баалыына оҕолор. Иннинэн баана эһэпкэ эппит Андрей Савич Борисов туһунан диэбит. Дьиҥэ күлсүү Онтон Матрена Петровна дьэ билин ааҕыыбытыгар төннөр эбит буоллаххына билиҥҥи биһиги араас кэпсэтии барар эдэр дьоммут. аахпат иин буолан эрэллэр иин диэн хайыыллар дьоно эһи иннэ бэйэҕэр туох анаалааххытый? Урукку кэмҥэ кытта билиҥҥини тэҥнээн көр эрэ эн үлэлээбит кэмҥэ кытта Билигин оҕолор туохтан үксүн олорон эрэн интернетинэн дьаһа булаллар быһалар. Уруккуана били суох буолла дии интернетинэн суонньунан олох дьэ ити справочниктар энциклопедиябыт кинигэлэрбит наһаа туһалыыллар этэ. Зал иһи тобус томур буолар этэ дьи. Оҕоба бу үөрэх дьыла хаҕаланнаҕына оҕоба оҕолор сылдьаллар этэ. Уонна заочниктарбыт кэлэллэр. Чэ барыта кинигэ олох наада буолар. Былдьаһык буолар этэ кинигэлэр. Оҕоба кэнники уонна сүөбэ кинилэр экономикаҕа кэлбиттэрэ бары предметтэринэн отрасльдарынан диэбит курдук онно били үөрэнэр оҕолор высшая математика диэн курдуктар дьаһы олох учебниктар буоллаа дии. Оннуктар игин ахан спростаахтар этэ. Эстетика Матрена Петровна бу наһаа үчүгэйдик үлэлээбит кэмнэргин бу фотоальбомнарга бу угаталыы сылдьар эбиккин дии. Көрөн киһи манна урукку кэмнэри саныырга наһаа үчүгэй дии. Бары этэр кылы ветераннарбыт, биһиги убаастыыр кырдьаҕас ветеран үлэһиттэрбит бу эбэлэр бары үөрэн чаҕылыһан үлэлии-хамсыы тураллара киһи астына көрөр курдук. Матрена Петровна дьэ бочуоттаах сынньалаҥҥа эн баран бу олорон эрэҥҥин билигин тугунан дьарыктана сылдьаҕыный? Мин туох диэххэ иэйилэргэ сылдьабын ээ. Это иэйилэрбэр сылдьар да бу кэнники эмнэргэ бу ковид мэһэйдээн олох сылдьар бэлэмнэммэккэ сырыттыбыт икки сыл курдук. Онтон билигин буоллаҕына дьэ ити хаҥа эмиэ мустан ыҥыран эрэллэр. Онно бэртилэ хоппалан барбакка хаалабын. Уонна билигин третий возраст диэн дьэ иис кыбытыы тигии алдьархай олох муода курдук киирбитэ дии бастакы хаалаан. Онно киирэммин дьэ ити биир үлэни оҥорбутум диэхэ. Маны көрүөххэйиҥ эрэ. Матрена Петровна, бу маны ханна тигэргэ үөрэтэллэрий? Ото балаҕаҥҥа үөрэппиттэрэ. Онно бу үлэм миэнэ уонна биир сумочка тикпитим. Онон бүтээхтэр. Кэбиһит да хараам. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Олох барыта аккуратно иһин баҕан. Харысхал диэн. Ону быйыл кыһыны быһатан туох мозаика, алмазная мозаика диэн дьаха өр баҕайы хайаатым диэн. Уонна уонна оҕуруот биһиэнэ оҕуруоппут буолла дии. Кыһын сибэккилэрбин кытта туохтаабын. Ити Евдокия Тимофеевна бэйэни билэр буоллаан дии. Кини библиотекаҕа үлэлиирин саҕана туох чүөчэлэр дьэ бары олох тугунан оҕуруотунан тугунан эрэ дьарыктанар дьэ аста кыста туохтаһыа ырысыап дьэ бэйэ-бэйэбитигэр бэссиһии кини хаһан тугу аһары барытын туохтуур этэ дии Ыйар кэрдэн Ыйар кэрдэн дьэ олох онон билигин мин Аллаха Тимофеевны суохтуубун ээ. Ону маны харган Евдокия Тимофеева баар буолла. Евдокия Тимофеевна олох биһиэхэ оҕуруот чааһыгар библиотекаҕа хаамай туох киһибит этэ дьи тумус туттар киһибит этэ барытыгар сүбэлээн-амалаан сыап биэрэн иһин дьи Матрена Петровна дьэ наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит, саас-сааһынан уонна түмүкпүтүгэр маннык ыйытыахпын баҕарабын эйигиттэн. Эн өссө туох баҕа санаалааххыный? Туох туһунан этэргэ мечтай, билим мечта хаһан хайдаан даҕаны баар буолуохтаах уонна олохпутугар кини сирдиир сулуспут, суолдьуппут ити баҕа санаа буолар. Баҕа санаа диэн бу бүгүн биһи сааһыран олордохпут дии. Иннинаммыт барыта этэҥҥэ буоллун диэн оҕолорбут этэҥҥэ буоллуннар үчүгэй баайдык үлэлээх хамсаан сырыттын. Киһи онтон самый главное дьиэ кэргэнин үчүгэй туохтаах туруктаах буоллаҕына оҕолорун эмиэ бу туохха олохторугар табыллан иһэр оҕолоро проблемалара суох буоллаҕына ол буолла дии үөрүүбүт диэн Уонна биллэн туран дьон ортотугар сылдьарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Мин чэчээр адьаха баран кыбылла сытар этим кинигэ сурунаал көрдөөн. Ону бу билигин ыарыынан эмиэ ол быйыл олох Матрена Петровнаттан дьиэ кэргэнин туһунан кыратык кэпсэтиэххэ оҕолорун ханна билигин киирдилэр Туох биһи үс оҕолоохпут. Маннаарыс Роман эмиэ бочуоттаах ньылаҥҥа олордоо дии. Онно оттон былаана кыыспыт ити республиканскай лицейи бүтэрэн туох диэбити. Республиканский колледжский Ону бүтэрэн баран Бааманка Москваҕа үөрэммитэ. Инженер-прощенист идэтин булбута. Онтон манна кэлэн үлэ көрдөрбүтэ даҕаны үлэ ханта көстүөй, олох көстүбэтэ, кини идэтэ туох баай этэ. Манна наадата эбитэ дуу, хайдах да прощенист диэн аха. Мин булбакка төннөн Москваҕа баран үлэлээбитэ. Онтон кэлин на командировканан сылдьарга Эмиэрикэгэ кытта били Боинг самолеттугар ол иһин баллаана онно биир бэйэтэ тэҥҥэ үлэлиир буолугар кэргэн тахсан Американияны олорор кыра сиэннээхпит үс саастанна онтон улахан уолбут орто оҕо буоллаҕа дии бу тугу тугу бүтэрбитэ радиотехническэй колледж Дьокуускайга уонна туох эрэскэ электрические сети районнай киинигэр онно үлэлээн онтон кэлин куоракка миэстэ тахсан онно куоракка киирбитэ онно үлэлии сылдьар уот тугар саха нельзя баар оннук идэтинэн онтон ачыы уол буоллаҕына кэргэннээх да уол онтон ачыы уол буоллаҕына эмиэ тугу ИТФ-ны бүтэрбитэ уонна университеттин бүтэрэн үлэһит үлэлии сылдьар билигин билигин кини хас да тэрилтээх аныгы оҕолордук дии билигин университет үлэлии сылдьар Матрена Петровна эн оттон ити аһардын дьол диэн оттон чугас дьонуун оҕолорун бары тэҥҥэ буолан олорорбут ол дьол диэн буоллаҕа дии. Аха. Эн билигин биһиги ааҕааччыларбытыгар тоҕо туох баҕа санааҕын тиэрдиэҥ тугу баҕарыаҥ ааҕааччыларга дьон Бастатан туран ааҕааччылар туох элбэх киһи билигэ тардыһа сатыахтаах, элбэҕи билэ сатыахтаах, онон библиотекаҕа иҥҥэ ханна туох буоларыгар сылдьын диэн этиэммитэ. Уонна биллэн туран киһи дьон бэйэлэрин олохторо таһымаары үрдүк буоллаҕына, конечно, дьоллоохтук саранан настроениелаах, үлэлээн-хамсаан сылдьаллара баарын этэ. Дьиэ кэргэттэрэ эмиэ туһунбата тэҥ буоларыгар. Дьэ уонна дьэ Матрена Петровнаҕа биһиги бу Нам улууһун библиотечнай дьыала үлэтин сайдыытыгар эн улууска бэйэҥ кылааккын үрдүктүк сыаналыыбыт, идэҕэ бэриниилээх буолуо диэн эйиэхэ барыта толору баар. Биһиги Матрена Петровнаны киэн туттабыт уонна кинини ытыктыыбыт, сыаналыыбыт. Этэргэ дылы билигин хас биирдии күммүт барыта ураты күндү. Ол күнтэн толорута, чаҕылхайа, сырдыга, сылааһа барыта эйиэхэ, дьиэ кэргэҥҥэр барыта толору баар буолуон диэн баҕа санаабытын тиэрдэбин. Эһиги эмиэ бу бюджетыбыт быйыл 85 сыл туолар диэн он дьолуо сүрдүк истэ-истэ үөрэбин, конечно, үчүгэй баайдык үлэлии-хамсыы сылдьаҕыт, мероприятие араас тэрээһин тоҕон ыытаҕыт. Иннигит иннигит тики өссө үчүгэйдик баран иһин диэн. Матрена Петровнаҕа махтал.